hampir setengah 6 guys, masih pagi sekali. Kita lihat lokasi sarang burung ruak-ruak guys. Tidak ada suara guys, tidak ada suara. Nah, dua sarang ini biasanya pagi jam segini sudah terdengar suaranya guys. Ini sarangnya guys. Dan ini juga sarangnya guys. Di tempat kolam ikan tidak ada penampakan burung ruak-ruak. Kita cari tempat lain guys. Di sini guys, biasa penampakan burung ruak-ruak. Kalau pagi, siang, sore, di sini terlihat guys. Nah, ini jalurnya guys. Di sisi pohon pisang. Nah, di sini guys, yang biasa yang hari kemarin saya pasang jerat dari sini ke sini guys, kasih jerat jala ikan. Tapi sayang kemarin tidak dapat, burung ruak-ruaknya lepas. Burung ruak-ruak di atas rumput, ilalang. Nah guys, turun dia guys. Ini guys, turun dia. Lain piaraan kan itu? Bukan. Susah pak di ini. Oh.
Guys, saya pasang jaring. Ini jaring ikan sampai sana guys. Nanti kalau dia kesini berarti kejiret. Kita tunggu ya guys, siapa tahu burung ruak-ruaknya lewat. Burung ruak-ruak sudah mendekat guys. Jaringnya di atas, dilewatin. Nah, 1, 2, 3, ya. Aduh, lepas guys. Aduh, kita tunggu lagi guys. Ruak-ruak guys. Nih jaring. Ke semak-semak, masuk semak-semak. Kita angkat dulu guys, mau hujan. Kita sudahi dulu guys. Nah ini guys, jaringnya guys, jaring ikan. Kita buka dulu guys. Cuaca mendung guys, mau hujan. Kolam ikan guys, penuh dengan tumbuhan kangkung air. Halo guys, jam 4 lewat, pasang jerat buat ruak-ruak jaring ikan. Sampai sana guys. Mudah-mudahan dapat ya guys. Burung ruak-ruak guys. Wah, naik ke atas dia. Naik ke atas. Kejauhan guys. Nah itu dia guys. Wah, jauh.
Burung perkutut guys, 2 ekor. Ada burung ruak-ruak guys, baru ayam aja yang berkokok. Nah ini kolam ikannya guys, sudah penuh sama eceng gondok, sudah tidak terlihat airnya lagi. Burung kutilang guys, di batang pohon. Ini guys, ini guys, ada 1 ekor.
ada bunglon guys, bunglon. Keluar lagi guys burung luwak-luwaknya. Itu guys, kelihatan nggak sih dalam guys, semak-semak, dalam semak-semak guys.
tidak terlihat guys, semak-semak. Kutilang, burung kutilang banyak sekali. Waduh, banyak sekali tuh, berkelompok. Burung ruak-ruak tidak menampakkan diri, suaranya pun tidak ada. Nah, biasanya di sini guys, burung ruak-ruak menampakkan dirinya. Ini tidak ada nih. Cuaca sudah mendung. Kutilang, burung kutilang banyak sekali. Waduh, banyak sekali tuh, berkelompok. Burung ruak-ruak tidak menampakkan diri, suaranya pun tidak ada. Nah, biasanya di sini guys, burung ruak-ruak menampakkan dirinya. Ini tidak ada nih. Cuaca sudah mendung. Cuaca sudah mendung guys. 1:30. Jam 1:30 siang. Mendung. Mendung guys, mau hujan.
Kita lihat guys, di tempat dia biasa nyari makan. Wah, masuk. Ada guys, ada guys. Lihat guys, lihat guys, ada guys. Satu ekor guys, yang satu ekornya sudah masuk guys. Ke tengah guys.